Tes. Tes, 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 tes. Cek, cek, cek. Cek, cek. Tes, tes. Masuk, masuk, masuk. Cek, satu. Oh. Cek. Udah? Cek, satu, cek. Dicoba satu, cek. Cek, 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 satu. Cek, satu. Iya, kita akan mulai ibadah. Cek, hubani nasiam, silahkan kembali ke tempat masing-masing. Cek, cek. Cek, cek. Cek, satu, dua, cek, cek. Cek, cek. Cek, cek. Udah, oke. Tarpuji ma Tuhan, na totap marmundu-mundu goluhta das bai panorang on, janah na mambere hubanta malas ni uhur. Panorang on, pamasaonta do parpadanan marhajabuan anak pakon boru ni kuria in. Ai ma, Ayu Astria Diarni boru Purba, sarjana akuntansi, niombah ni bapa Sintua Tora Polpo Purba, tinubuhkon ni inang Ami boru Sipayung. Pakon tunanganni, Brigadir Polisi Elvin Jonathan Sinaga, sarjana hukum, niombah ni bapa Sintua Emeritus Albano Sinaga, sarjana hukum, tinubuhkon ni inang Eli Sarmawati boru Saragih, sarjana hukum, M.Si. Hun kuria GKPS Cijantung Resort Cikoko. Sonari pungkahonta ma acara kebaktianta, untuk ai hubanta ibere hanami panorang saat teduh. Prosesi memasuki ruangan. Riap ma hita jongjong. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku rupeihu tongon. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 306, bait na parlobei pakon bait na paduahon. Huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku rupeihu tongon. Au parsimada tinobusni, na pinabayu ni Tonduy in. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Ondos ganupan na dear in, pasu-pasu ni na manggoki au. Songon doding ni malekat in, holong mamintar rap pakon au. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do saksi ni parpadanan na binahenmu, ampa naboru bani haposoonmu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iramoti Ham do hanami na saindokah ronsi sadari on. Roh do hanami pakon sidea na laho mangadongkon parpadanan marhajabuan i lobeiMu. Ase patotap anjaha pasu-pasu Ham ma sidea na dua on marhitei pangkaholongiMu. Urupi anjaha parmaloi Ham ma sidea, ase totap manggolom padan ni sidea ronsi ujung ni pargoluhan ni sidea. Balosi Ham ma tonggonami on, halani idop pakon holong ni ateiMu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita, kita bernyanyi dari Gita Bakti nomor 114, bait yang pertama dan bait yang kedua. Di setiap janji-Mu dan setiap doaku, juga langkah imanku, Tuhan bersamaku. Sonari masuk ma hita bani na mangadongkon parpadanan marhajabuan. Halani ai iontangkan nami ma hubani nasiam na dua, Ayu Astria Darni boru Purba, pakon Elvin Jonathan Sinaga, ase jongjong ma nasiam. Bani panorang on isungkun nami ma nasiam pasal kesungguhan nasiam bani na marpadan i lobei-lobei ni Tuhan in, i lobei-lobei ni kuria, age i lobei-lobei ni orang tua. Isungkun nami ma ham, Elvin Jonathan Sinaga. Humbani bulat ni uhurmu pakon malas ni uhurmu sandiri do sihol mambahen parpadanan marhajabuan pakon si Ayu Astria Dearni boru Purba on. Humbani bulat ni uhurmu do. Sirsir do ham marsihaholongan, marsianjuan, ampa marsibalosan sadokah manggoluh nasiam rombang, janah na so bulih sirang, anggo lang sinirangkon ni hamatean. Sirsir do ham. Sonaha, lang adong be padanmu hubani naboru na legan domu hubani rencana parrumahtanggaon? Lang adong be? Lang dong be. Tarima kasih ma, sungkun nami ma homa ham, Ayu Astria Dearni boru Purba. Humbani bulat ni uhurmu pakon malas ni uhurmu sandiri do sihol mambahen parpadanan marhajabuan pakon si Elvin Jonathan Sinaga on. Humbani bulat ni uhurmu do. Humbani bulat ni uhur do. Sirsir do ham marsihaholongan, marsianjuan, ampa marsibalosan sadokah manggoluh nasiam rombang, janah na so bulih sirang, anggo lang sinirangkon ni hamatean. Sirsir do ham. Sirsir do ahu. Sonaha, lang adong be padanmu hubani dalahi na legan domu hubani rencana parrumahtanggaon? Lang adong be. Lang dong be. Tarima kasih ma. Iontangkan nami ma hubani nasiam, orang tua ni Ayu Astria Dearni Purba, pakon orang tua ni Elvin Jonathan Sinaga, ase jongjong ma nasiam i tempat. Hubani nasiam, isungkun nami, lang adong be padan ni niombah nasiam on, ya. Pertama isungkun nami hubani orang tua ni Elvin Jonathan Sinaga. Lang adong be padan ni niombah nasiam on dompak naboru na legan domu hubani rencana partongah jabuan, janah lang adong be sangkat ni niombah nasiam on manjalo pasu-pasu partongah jabuan? Lang adong be. Lang adong be. Tarima kasih ma. Isungkun nami ma homa nasiam, orang tua ni Ayu Astria Dearni boru Purba. Lang adong be padan ni niombah nasiam on dompak dalahi na legan domu hubani rencana partongah jabuan, janah lang adong be sangkat ni niombah nasiam on manjalo pasu-pasu partongah jabuan? Lang adong be. Lang adong be. Tarima kasih ma. Halani ai, iontangkan nami ma ase hubani nasiam, orang tua ni Tangkas nami lobei parlobei nasiam na dua calon mempelai maju hu lobei, baru kinari orang tua ni mambasahon surat pernyataan. Dompakkon nasiam ma kuria. Sini aja, Jo. Surat perjanjian menikah nomor 023-A1.3-7-2025. Kami yang bertanda tangan di bawah ini yang telah bertunangan. Nama Ayu Astria Dearni boru Purba, Ayah Situatora Volvo Purba, Ibu Sujiatmi boru Sipayung, Jemaat GKPS Cililitan, Resort Cililitan. Nama Elvin Jonathan Sinaga, ayah Sintua Emeritus Albano Sinaga, ibu Sintua Eli Sarmawati Saragi, Jemaat GKPS Cijantung, Resort Cikoko. Pada hari Sabtu tanggal 23 Agustus 2025, kami berjanji di hadapan Tuhan dan Majelis Jemaat GKPS Cililitan dan warga jemaat dan keluarga, kami mengaku bahwa dari hati dan pikiran kami yang sehat dan penuh rasa tanggung jawab, serta dalam sukacita, kami telah bersatu hati untuk membentuk satu keluarga di dalam terang firman Tuhan. Kami mengaku dengan sungguh-sungguh mau memelihara pernikahan kami di dalam terang kasih Tuhan Yesus, dan kami mau hidup bersama sesuai dengan aturan dan peraturan Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS, yang berdasarkan firman Tuhan. Kami berjanji untuk saling mengasihi dan tidak akan bercerai bila tidak dipisahkan oleh kematian. Seperti yang tertulis dalam firman Tuhan, Matius 19 ayat 6. Jakarta, 23 Agustus 2025. Yang berjanji. Yang bertunangan, nama Ayu Astria Diarni Boru Purba, tempat lahir Jakarta, tanggal lahir 16 Oktober 1999, tanggal baptis 7 Mei tahun 2000, angkat sidi 21 Januari 2018, Gereja GKPS Cililitan. Tunangannya, nama Elvin Jonathan Sinaga, tanggal lahir Jakarta, 2 Februari tahun 1994, tanggal baptis 5 Februari tahun 1995, angkat sidi tanggal 27 Mei 2012, Gereja GKPS Cijantung. Ihatahon hanami ma homa nasiam orang tua humbani paranak pakon parboru, ase idilo ma nasiam mambasahon surat pernyataan. Rup ma nasiam, idilo ma mambasahon. Ya. Mandompakkon kuria in. Kami orang tua dari kedua belah pihak menjelaskan bahwa tidak ada lagi alasan untuk menghalangi pemberkatan nikah bagi mereka berdua. Mohon pemberkatan nikah dapat diberikan sesuai dengan peraturan yang berlaku di tengah-tengah jemaat. Dear tarima kasih ma, ase bani panorang on ma penandatanganan surat parpadanan na ipandu sekretarista. Ia, idilohon hanami humbani na mewakili sintua, ai ma Bapa Sintua Darman Purba, pakon na mewakili samas, ai ma Samas Wardinsen Saragi. Salom ma banta haganupan, Bapa Inang kuria ni Tuhanta. Salom. Malas uhur, puji Tuhan, domma terlaksana ibagas na dear bani ari sadari on, ari Sabtu tanggal 23 Agustus 2025, parpadanan marhajabuan niombah ni kuria in, Ayu pakon Jonathan, na berlangsung dengan baik. Domu hujai Bapa Inang, ibasahon hanami hubanta haganupan, ase masuk ma bani tingting na parlobei bani kurianta pasal parpadanan marhajabuan on bani Minggu tanggal 24 Agustus 2025 sebagai tingting na parlobei, ilanjuthon holi bani tingting na paduahon bani Minggu tanggal 31 Agustus 2025. Pemberkatan pernikahan irencanahon ilaksanahon bani tanggal 6 September 2025, na ilangsungkon atau bertempat i GKPS Cijantung. Janah na memimpin pelaksanaan ibadah pernikahan ai ma pendeta hun GKPS Resort Cikoko. Selanjutni pasal paradaton marhajabuan domma ibere keluarga bani kuria ai ma sejumlah 240.000 rupiah, pakon banggal ni uhur ni sidea sejumlah 750.000 rupiah, jadi tumpu ganup 990.000 rupiah. Sonai ma tugah-tugah banta, hita tonggohon haganupan rencana ni niombahta na madear on, ase haganupan berlangsung ibagas na dear, ibagas panogu-noguon pakon panramotion ni Tuhanta. Sonai ma tugah-tugah banta, tarima kasih ma. Paima mandoding hita persembahan pujian, na parlobei ma ai holi humbani pengurus na maposo GKPS Cililitan pakon Resort Cililitan, na paduahon holi humbani na maposo GKPS Cijantung, janah na patoluhon humbani kategorial KMP. Harus pakai keren semua. Shalom. Terima kasih, puji syukur kepada Tuhan. Hari ini hari yang berbahagia buat teman kami, Lai Elvin dan Ayu. Di sini kami turut bersukacita dan mengucapkan selamat kepada kalian berdua, dan sukacita kami akan kami sampaikan melalui lagu yang kami persembahkan sebentar lagi. Mungkin ditambahkan sama teman saya. Ya, shalom untuk kita semua. Kami dari Namaposo GKPS Cililitan juga mengucapkan selamat berbahagia. Semoga sukses dan juga bahagia di dalam kehidupan berumah tangga nantinya pada bulan September. Kami Seksi Namaposo GKPS Cililitan mengucapkan terima kasih atas partisipasinya selama ini di dalam kepengurusan juga di dalam Namaposo dan juga di resort. Kiranya Tuhan Yesus memberkati di pelayanannya. Terima kasih. Kami bahagian dari pelayanan calon mempelai perempuan Ayu dari Kantoria dan Pokja Kebaktian dan Pandodingon. Jadi kami merasa bahwa hari ini adalah berkat kemurahan untuk Ayu, sahabat kami di dalam pelayanan. Kiranya kasih sayang Tuhan terus memimpin, memberikan kebahagiaan, dan kalian boleh menjadi teladan yang boleh dicontoh oleh teman-temanmu yang menantikan momen yang sama pada hari ini. Berkat kemurahan untuk kemuliaan Tuhan dan bagi jemaat semuanya. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Ai halongangan do hape holong ni Tuhan in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 352, bait na parlobei pakon bait na paduahon. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan, na marhorja i tongah-tongah ni tumpuan nami, bani parpadanan marhajabuan anak pakon boru ni kuriamu. Elek-elek nami Tuhan, ase patoguh Ham parpadanan ni sidea, janah baen Ham hatamu gabe mangikat sidea untuk tetap setia bani parpadanan ronsi das hubani ujungni. On ma pangindoan elek nami Bamu Bapa, parsahapkon Ham ma hanami, parsahapkon Ham sidea, age marhitei hata hagoluhan na humbamu. Ibagas Jesus roh hanami marsombah hubamu. Amen. Shalom ma banta haganupan. Kuria ni Tuhanta hita haganupan na martumpu bani acara malas ni uhur, bani parpadanan marhajabuan Ayu pakon Jonathan. Iondoskon nami hata Naibata na gabe ambilan malas ni uhur hubanta haganupan, bahkan hubani Ayu dan Jonathan, hata ni Tuhan yang mengikat bani parpadanan parhajabuan nasiam bai panorang sadari on, ai ma na tarsurat humbani 1 Musa 7 ayat 1, atap anggo bani bahasa Indonesia, Kejadian pasal yang ke-7 ayat yang pertama. Sonon ma isobut ijai. Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Nuh, "Masuklah ke dalam bahtera itu, engkau dan seisi rumahmu, sebab engkaulah yang Kulihat benar di hadapan-Ku di antara orang zaman ini." Amen. Ai ma das ni hata Naibata hubanta haganupan. Pertama, siusuton nami hubani Ayu dan Jo. Selamat untuk parpadanan marhajabuan bai panorang sadari on. Tersenyum lobei nasiam. Hari ini adalah hari sukacita untuk Ayu dan Jo, hari yang bahagia lewat parpadanan marhajabuan na dob idongkon bani panorang sadari on. Jo dan Ayu, ada ungkapan na mangkatahon isonon, langkah pertama akan menentukan langkah-langkah selanjutnya. Dan langkah pertama ibagas na membentuk sebuah keluarga, ai ma marhiteihon ni parpadanan marhajabuan na idalankon bani panorang sadari on dan mardalan ibagas na dear. Apa yang ngerasakan sekarang, Jo? Senang, sukacita. Ayu? Ya. Alani enggo senang. Menikmati ini sebagai hari bahagia untuk Jo dan Ayu, ya. Enggo senang kan? Anggo sonon namin langsung ipoto ma kamera kan, sanggah tersenyum sidea. Langsung ipoto ma namin. Alai ia kenai tersenyum, sukacita sidea bani panorang on, ya. Ini hari bahagia, buei tumang na hadir bani panorang sadari on, dah nami kan. Hampir dos ma on pakon kebaktian Minggu. I tongah-tongah ni GKPS Cililitan, hadir haganupan, haganupan tempat duduk merisi, janah nuhur nami ada sukacita ge banta haganupan khususni hita na porsaya bahkan hubani Cililitan, halani bani kebaktianta bani panorang sadari on, age pe songon na borat do namin mallangkah, tapi hadir do porhangerta ijon. Tarima kasih ma bani Bapa porhangerta, ya. Tambah sehat ma Bapa porhanger, ya. Age pe agak sulit dia melangkah, tapi ia roh do laho menjadi saksi parpadanan Ayu dan Jo pada hari ini, ya. Jo dan Ayu, lang pala tangkas ibotoh hanami age banta haganupan, piga dokah ma sidea saling mengenal satu dengan yang lain, ya. Mungkin Jo bisa ingat, Ayu juga bisa ingat. Lang pala tangkas ibotoh hanami, piga dokah ma sidea domma marsitandaan satu dengan yang lain. Mengenal satu dengan yang lain. Tapi satu hal na ijolom hanami, na pasti adalah, atap piga dokah pe sidea, tapi na terjadi adalah makin hari mereka makin bertambah ibagas kasih sayang satu dengan yang lain. Sehingga pada hari ini mereka mengambil keputusan membentuk sebuah keluarga dalam takut dan hormat kepada Tuhan. Tongon do Jo? Benar Jo? Ya. Bertambah-tambah dalam kasih dan sayang satu dengan yang lain. Benar ya Jo? Benar Ayu? Ya. Bertambah-tambah. Halani buei do, domma dokah mengenal satu dengan yang lain. Tetapi karena tidak bertambah dalam kasih sayang satu dengan yang lain, adong do dong domma satahun, adong 5 tahun marsitandaan, laho marhajabuan, tapi karena tidak bertambah-tambah dalam kasih, akhirni lang das hubani parpadanan marhajabuan membentuk keluarga. Tetapi Jo dan Ayu, karena bertambah-tambah dalam kasih, akhirnya mereka mengambil sebuah keputusan untuk membentuk sebuah keluarga dalam takut dan hormat kepada Tuhan. Halani ai tutur nami, selamat untuk Jo, selamat untuk Ayu hari bahagia ini. Dan dalam terang firman Tuhan, sia sebuton nami, ibagas membentuk sebuah keluarga lewat parpadanan, dengan harapan bahwa keluarga on akan menjadi keluarga teladan i tongah-tongah ni keluarga besar Purba Pakpak, menjadi teladan i tongah-tongah ni keluarga besar Sinaga, menjadi teladan i tongah-tongah ni kuria GKPS Cijantung, dan juga GKPS Cililitan, sihol uhur nami, ase baen nasiam na dua, dengarkanlah firman Tuhan ini. Menjadi pengingat, kekuatan hubani nasiam untuk tetap setia bani parpadanan nasiam nongkan das hubani ujungni, ya. Hata ni Tuhan nongkan mangkatahon nini sonon. Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Nuh, "Masuklah ke dalam bahtera itu, engkau dan seisi rumahmu, engkau yang kulihat benar di hadapan-Ku di antara zaman ini." Sisut nami, Jo dan Ayu, belajarlah pada keluarga teladan, yaitu keluarga Nuh. Sebuah keluarga na igambarkon bani teks ni ambilanta on menjadi keluarga yang selalu takut kepada Tuhan saat sekelilingnya hidup di dalam dosa. Tetapi keluarga ini tetap berkomitmen untuk menjadi keluarga yang takut dan hormat kepada Tuhan. Saat sekelilingnya menjauh dari melakukan kebenaran-kebenaran firman Tuhan, mandalankon hata ni Tuhan, tetapi keluarga ini tetap mandalankon hata ni Tuhan, perintah Tuhan, sekalipun kelihatan tidak masuk akal, laho pajongjongkon parau ai, sekalipun tidak masuk akal, tapi karena Tuhan yang menyampaikan dan mereka yakin kebenaran firman Tuhan, lalu mereka melakukannya. Sihol sebuton nami hubani nasiam laho mangkatahon sonon. Bentuklah sebuah keluarga dengan menjadikan firman Tuhan ini menjadi dasar yang kuat hubani nasiam. Belajar bani keluarga teladan Nuh, menjadi seorang bapa yang akan selalu membawa keluarganya menjadi keluarga yang takut dan hormat kepada Tuhan. Kewibawan bapa terlihat ketika dia membawa keluarganya hidup benar di hadapan Tuhan. Milikilah relasi yang selalu baik dengan Tuhan. Karena setiap bapa yang memiliki relasi yang baik kepada Tuhan, pasti juga akan mengasihi istrinya, mengasihi keluarganya. Bani parpadanan on, dasar untuk mengikat janji di tongah-tongah ni keluarga pertama adalah lakukan di dalam takut dan hormat kepada Tuhan. Sehingga perjanjian bani parpadanan bani panorang sadari on, sedo pitah perjanjian i antara nasiam na dua. Tapi perjanjian bani panorang sadari on juga sedo pitah perjanjian di hadapan jemaat Tuhan. Tapi perjanjian kalian hari ini adalah perjanjian di hadapan Tuhan. Karena itu lakukanlah perjanjian ini dalam takut dan hormat kepada Tuhan. Menjadi bapa yang luar biasa di tengah-tengah keluarga. Sonai age hubani Ayu. Menjadi ibu sekalipun diam, tetapi di dalam doanya selalu mendukung, menopang agar keluarganya menjadi keluarga yang tetap terberkati dalam nama Tuhan. Porsaya hanami age hubani nasiam na dua. Sanggah berjalan pada kebenaran firman Tuhan ini, maka keluarga ini akan menjadi keluarga teladan dan keluarga yang terberkati kepada Tuhan. Ase pori pajumpah pe holi, atap markuria nasiam i Cililitan on, i Cindo. Atap markuria nasiam i Cijantung, tapi akan kami dengarkan bahwa keluarga ini akan menjadi keluarga teladan, keluarga yang takut kepada Tuhan, dan keluarga yang terberkati dalam nama Tuhan. Teks 9 ta mangkatahon nini sonon. Tuhan mangkatahon hubani sidea, masuk ma hu bagas parau ai. Masuklah ke dalam bahteramu. Berlayarlah. Ini teks 9 ta. Masuklah ke dalam bahtera, dalam kehidupan keluarga yang dituntun, yang dipelihara oleh Tuhan. Kehidupan keluarga yang selalu tampil, yang menjadikan Tuhan menjadi jurumudi kehidupan mereka. Halai bani nasiam bani panorang sadari on, domma marpadan. Karena itu, firman Tuhan hari ini mengatakan, persiapkon das hubani pemberkatan pernikahan, sehat-sehat terus, ya. Bani keluarga juga sehat horas, dan kemudian masuk dalam sebuah pernikahan, berlayarlah, jalanilah perjalanan kehidupan keluarga, berlayar dalam kehidupan takut dan hormat kepada Tuhan. Sanggah terjadi sonai ai, teks 9 ta on mangkatahon, nikmatilah indahnya hidup dalam sebuah keluarga yang takut dan hormat kepada Tuhan. Anggo bani panorang sadari on, coba dulu Jo, lihat dulu sekali lagi kepada Ayu. Ayu juga lihat kepada Jo. Ya. Anggo idah nami Ayu, ya memang cantik ya. Memang boru Purba Pakpak cantik-cantik ya. Sedo halani inang ijai boru Purba Pakpak. Memang boru Pakpak jenges do memang sonai ya. Dan juga lihat Jogo dengan gagah hari ini, hari yang sangat indah. Tetapi makin hari, sekalipun Jo berkurang kecantikannya secara jasmani, tetapi yakinlah bahwa kecantikan cintanya tidak akan berkurang. Nah, kan Ayu, tidak akan berkurang sampai kepada akhirnya. Dan Jo juga, anggo idah hanami, au kadang-kadang songon na lang yakin do au Jo on polisi. Halani songon na bujur tu huidah ge. Tapi biarlah. Songon na simbujur-simbujur da so huidah ia. Tapi biarlah menjadi polisi yang baik juga, sehingga keluarga ini makin hari sampai kepada maut memisahkan, tetap bertambah-tambah dalam kasih satu dengan yang lain. Setia pada perjanjian pada hari ini, bahkan sampai kepada akhirnya. On ma hata ni Naibata in dos nai banta haganupan. Janah age banta haganupan na martumpu bani panorang sadari on. Kita hadir di sini adalah menjadi saksi parpadanan ni sidea. Kita hadir pada hari ini sekaligus mandukung, manonggohon ase keluarga ini das hubani ujungni benar-benar saling mengasihi, saling mendukung, saling menopang, sehingga keluarga ini benar-benar menjadi keluarga yang terberkati dalam Tuhan. Tuhan ma memberkati hita haganupan. Amin. Martonggo ma hita. Ondos ma hata-Mu hubennami Tuhan, marhidorat ma in bani uhur pakon pingkirannami. Khusus hubani Ayu dan Jo, ase Ham ma tongtong Tuhan, mangkasomani manramoti sidea, sanggah sidea mambahen parpadanan marhajabuan bani panorang sadari on. Sai Ham ma Tuhan menguatkon sidea untuk setia bani parpadanan ni sidea. Itonggohon nami Tuhan, age bani ganupan persiapan, humbani keluarga besar Purba pakon Sinaga, domu hubani rencana pamasu-masuon. Ai Ham hasomani manramoti. Tambahkon Ham gogoh, kesehatan bani keluarga besar Purba, keluarga besar Sinaga, bahkan secara khusus untuk Ayu dan Jonathan. Ase bani ganupan persiapan ni sidea Tuhan, das hubani pemberkatan holi, mardalan ibagas na torsa, ibagas panramotion-Mu. On ma pangarapan tonggo nami hu Bamu, ibagas Jesus roh hanami marsombah. Amen. Paima mandoding hita persembahan pujian na parlobei humbani keluarga besar Sibuan Tama, na paduahon keluarga besar sektor 6 GKPS Cililitan, na patoluhon keluarga besar Tumpuan Purba Pakpak boru pakon Panogolan, na terakhir humbani seksi inang. Cek. Anggo seng Jahowa na pauli rumah, soya-soya do sipanukang diri. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Ondos ganupan, bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pingkiranni, ai bani Tuhan torsa do ganupan. Ya, jadi Shalom banta ganupan. Jadi terkhusus buat Ayu, kami di sini teman bapak mama, begitu juga dari sektor kamu juga ya, sektor 6 GKPS Cililitan, mengucapkan selamatlah buat Ayu dan begitu juga Jonathan ya. Ini baru masih permulaan perjanjian untuk mengaruniai rumah tangga. Ibaratnya kalau yang mau berlayar itu, ini masih mulai masang layar ya. Jadi kami mendoakan untuk Ayu dan Jonathan, selamatlah membentuk rumah tangga. Mulai hari ini, ini baru permulaan sampai pemberkatan nanti sampai ke selama-lamanya ya. Dari kami, dari khusus sektor 6, menyanyikan sebuah lagu sebagai persembahan pujian buat Ayu dan Jonathan. Terima kasih. Shalom ma hubanta haganupan. Kami dari Seksi Inang GKPS Cililitan sungguh bersyukur atas acara ini yang sudah berlangsung dengan baik. Kepada anak kami Jonathan dan Ayu, kiranya semua rangkaian acara yang harus ditempuh nanti 2 minggu ke depan berjalan dengan baik. Semua keluarga juga semuanya sehat, terutama nasiam na dua calon pengantin. Jadi sebagai rasa syukur dan ucapan terima kasih kami kepada Tuhan, kami menyanyikan persembahan pujian kepada Tuhan, kiranya itu menjadi berkat bagi kita semua. Terima kasih. Kita akan menutup kebaktian kita. Kita bernyanyi sambil mengumpulkan persembahan. Kita bernyanyi, Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagi-Mu Tuhan, segala hormat bagi-Mu Tuhan, Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak na tarsulur. Tarima kasih ma Bamu, domma saut marpadan sihol marhajabuan sidea on i lobei-Mu. Tangkas do itandai anjaha iahapkon hanami parmudu-mudu-Mu bani goluh nami. Tanda ni tarima kasih nami hu Bamu, Ijon ipatupa hanami do galangan nami hu Bamu. Goki anjaha pasu-pasu Ham ma in, ase talup gabe galangan na misbou i lobei-Mu, anjaha gabe hasangapon bani goran-Mu. Jalo Ham ma hanami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Riap ma hita martonggo, maritonggo na niajarkon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapa nami na gori atas, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu na gori tongah on songon na gori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan sadari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Selamat haganupan. Silakan duduk. Bapa inang hita haganupan kuria ni Tuhanta, puji Tuhan acara parpadanan sihol marhajabuan Ayu Astria Diarni Purba pakon Elvin Jonathan Sinaga domma terlaksana ibagas na dear bani sadari on. Selanjutni masuk hita ma sesi tugah-tugah atau na padashon sahap. Na parlobei ma ai bere hanami panorang hubani pimpinan Majelis Jemaat i kurianta on GKPS Cililitan. Dob konsi ai holi ilanjuthon hubani perwakilan ni na martunangan, ai ma humbani pihak dalahi parlobei, dob konsi ai holi humbani pihak naboru, baru masuk hita hubani sesi foto tene. Ipangindo hanami ma hubani hasoman nami PMJ, panorangta ma laho padashon sahap. Ya, terima kasih. Salom ma banta haganup. Malas uhurta, boi mardalan torsa, dear, ai ma perjanjian nikah ni niombahta. Jadi, hubani nasiam orang tua, ya, malas ni uhur, berucap syukurlah kepada Tuhan. Sonai homa hubani nasiam orang tua paranak, selalulah berucap syukur hubani Tuhan, halani dear do ganup kebaktianta ibagas pagi on tene. Jadi, hubani parumaen nami Ayu pakon Jonathan tadi sudah berjanji, ya, berjanji di hadapan Tuhan, di hadapan majelis, di hadapan jemaat semua. Peganglah janji itu, ya. Jadi, kalau doa kami, doa kuria GKPS Cililitan, semoga apapun rencana kalian berjalan dengan baik sampai nanti tanggal 9 September, semua tanggal 6 September, semua berjalan dengan baik. Apa yang kalian rencanakan, Tuhan memberkati. Jadi hanya itu yang bisa kami ucapkan hari ini. Semoga kalian sehat sampai hari H dan diberkati Tuhan semua. Begitu juga orang tua, supaya semua yang direncanakan berjalan dengan baik. Jadi, ai ma hata nami, tabe ham. Ai ma hata nami humbani PMJ, mewakili PMJ, pakon mewakili majelis hun GKPS Cililitan. Sonai ma, terima kasih. Selanjutni bere hanami panorang hubani perwakilan ni na martunangan humbani pihak dalahi. Ya. Salom ma hubanta ganupan. Horas. Na parlobei ihatahon hita tarima kasih hubani Tuhan Naibata, halani jenges mardalan acaranta sadari on. Na berikutni ucapan terima kasih dan hormat kami yang setinggi-tinggini hubani pimpinan Majelis Jemaat GKPS Cililitan, pakon haganupan majelis na bertugas bani panorang on. Sonai homa terkhusus hubani Bapa Pandita Resort na dob menyelenggarakan acara perpadanan on. Begitu juga kami mengucapkan terima kasih kepada persembahan pujian yang disampaikan oleh seksi na maposo, seksi inang. Ada juga tadi dari singers, dari saudara Jen, dan lain-lain yang kami anggap sebagai suatu dukungan, sebagai suatu doa kepada adik kami, agar apa yang diikrarkan hari ini, Tuhan memberkati sampai selama-lamanya. Jadi, hubanta ganupan na hadir bani panorang on, kami hanya boleh menyampaikan terima kasih yang sebanyak-banyaknya atas kehadiran dan doa-doa kita semua. Kepada adik kami juga, tadi kita sudah sampaikan lagu kita, Dek. Ondos ganupan bani Tuhan semua kerjamu ini. Itu harus kalian imani. Ya, sonai ma na boi padas hanami, terima kasih. Ya, terima kasih. Selanjutnya bere hanami ma humbani na mewakili pihak naboru. Salom. Horas ma hubanta ganupan. Horas. Puji Tuhan, domma mardalan dear kebaktian parpadanan sihol marhajabuan, ai ma boru pakon anak ni kuria. Au ijon sebagai mewakili hasuhuton. Biasani sanina do na marsahap, tapi anggo bai panorang on ompung ma marsahap. Age pe poso pe au, marompung do siaehon bakku. Jadi hita haganupan, malas tumang uhur nami atas nama keluarga Purba Pakpak, padaskon puji Tuhan domma mardalan dear parpadanan na mapansing. Secara khusus hubani pandita nami, Pandita Rudiaman Saragih, ai do ge goranmu. Ya, tarima kasih ma. Martulang ham bakku. Dari Purba Pakpak. Tarima kasih ma bani pelayananmu. Sonai homa age ganupan pimpinan majelis jemaat, ronsi haganupan anggota majelis jemaat, pakon haganup na martugas, age kantoria sebagai pengiring musik, haganupan perangkat pelayanan sadari on, ipadaskon nami tarima kasih. Janah sai tongtong ma pelayanan nasiam gabe tarpasu-pasu, gabe pasu-pasu homa age bani haganupan ise pe. Bani panorang on homa ipadaskon nami tarima kasih, halani bahat songon festival tarpaksa na basa. Ai ma puji-pujian ni pengurus na maposo Cililitan pakon Resort Cililitan. Dob ai na maposo GKPS Cijantung. Dob ai pelayanan kantoria KMP, tapa hape KMP ai, nasiam ma na mambotoh, au lang hubotoh. Jenges tu KMP, bagus. Dob ai keluarga besar Sibuan Tama. Dob ai keluarga besar sektor 6 GKPS Cililitan. P3BP, Purba Pakpak Boru Panunggolan cabang Cililitan. Sonai homa seksi inang GKPS Cililitan. Malas tumang uhur nami mambogei haganupan puji-pujian nasiam. Puji-pujian gabe pamujion hubani Tuhan, hubanta haganupan marhiteihon ni ibadah parpadanan ni pahompu nami. Ase Naibata ma na mambere gogoh hubanta, na mambere pasu-pasu, andohar homa bani tonggonta haganupan. Hita sebagai saksi ni na marpadan on, riap ma hita manonggohon ase hot sidea bani padan ni sidea. Ai ma lobei. Hot sidea bagas padan ni, lang pitah pengakuan ea. Sonai do homa tonggohon hita bani na sihol marhajubuan sidea manjalo pamasu-masuon bani tanggal 6 September 2025, ase dear ma homa mardalan domu hubani rencananta. Marhitei on homa iontong hanami hita haganupan, ase roh ma hita bani acara pamasu-masuon ni sidea tanggal 6 September 2025 i GKPS Cijantung. Sai andohar mardalan ma ganup ibagas na dear. Tarima kasih nami na parpudi padas hanami hubani haganupan keluarga, baik sanina, sonai boru panogolan, tarlobih nasiam sibiak tondong nami. Ase marhitei ni tonggo nasiam, hadir nasiam panorang on, gabe saksi na manggoluh hita bani parpadanan on, andohar sidea ibagas na torsa bani acara selanjutni. Ase dob konsi salosei ibadah on, ipangindo hanami do ma hubani nasiam keluarga, khusus ni tondong nami, ase rap hita i aula ni GKPS Cililitan on, laho mangadongkon acara maralop, halani roh sidea Sinaga mamboan indahan paralop. Sonai ma ra tugah-tugah nami, sahali nari, tarima kasih hubanta haganupan, Tuhan Jesus ma na mamasu-masu. Horas ma. Iya, terima kasih. Sonari masuk ma hita bani sesi foto pakon na martunangan, ya, jadi parlobei ma ai humbani PMJ pakon Bapak Pendeta tene. Ya, hubani hasoman nami, mungkin boi igeser meja, ya. Oh, geserlah, geser. Jangan, jangan. Iya, juru foto mungkin bisa siap-siap. Oh, ada. Iya, dob konsi on ase siap-siap hita majelis tene, majelis jemaat GKPS Cililitan. Ya, idilohon hanami hasoman nami majelis, majelis jemaat hun Kuria Town, jemaat GKPS Cililitan, ase hujon ma hita haganupan sonai homa ginang penginjil tene, ase marpoto hita nang. Iya, sahali nari idilohon hanami hasoman nami majelis, jumpah panorang ni banta laho marpoto tene. Sonai homa ginang penginjil. Ya, sonari hubani pihak paranak tene, Jadi nasiam hubani pihak paranak, ase hu depan ma nasiam untuk sesi foto. Oh, sebelum ni pendeta lobei tene. Ya, jadi siap-siap hubani paranak, dob konsi sesi foto bani pakon pendeta tene. Paranak. Ya, nasiam ma pihak paranak tene. Ya. Mungkin orang tua ma lobei, baru holi dihut na selanjutnya. Iya, ase siap-siap tene humbani pihak paranak na selanjutni. Iya, pihak paranak untuk na selanjutni tene. Iya, lang selanjutni, iya, adong dope? Adong dope tene, sahali nari, janah siap-siap ma humbani pihak parboru. Siap-siap humbani pihak parboru tene, dob konsi sesi on. Janah homa untuk tim ibadah sadari on tene, siap-siap nasiam homa. Iya, hubani pihak parboru ase siap-siap dob konsi on masuk bani sesi foto. Dob konsi selesai holi hita sesi foto, marsalaman do hita pakon na marpadan tene, pakon keluarga di depan. Iya, hubani pihak parboru. Iya, adong dope holi sesi foto selanjutni tene. Bani saat ini di gedung atau di nanti hari pemberkatan. Iya, sesi foto ma lobei Bapa Inang tene, sesi foto ma lobei. Holi marsalaman hita, adong do sesi salaman banta holi dob konsi selesai sesi foto on. Iya. Keluarga parboru, siap-siap, biar cepat ya. Iya, siap-siap untuk antrian berikutnya. Iya, selanjutnya. Iya, anggo misalnya lang adong be humbani pihak parboru, humbani tim ibadah bani sadari on tene. Siap-siap nasiam. Iya, siap-siap homa sektor onom. Sektor onom dan juga KMP tim ya. Oh, oke. Iya. Iya, adong homa holi na maposo GKPS Cijantung tene. Siap-siap homa nasiam. Oke. Iya, sesi na maposo GKPS Cililitan juga masuk pada antrian ya, dan juga sesi na maposo dari GKPS Cijantung. Iya, siap-siap na maposo GKPS Cililitan ya. Dekatkan diri ke sini, dekatkan semua na maposo GKPS Cililitan. Kemudian sesudah itu na maposo Resort Cililitan. Iya, na maposo Resort Cililitan. Kemudian dari na maposo GKPS Cijantung ya. Ayo antri biar cepat ya. Tim KMP juga siap-siap dan juga sektor 6 juga membentuk grup siap-siap. Iya, na maposo GKPS Cililitan. Akrobatik, ayo. Enggak, na maposo GKPS Cililitan. Ayo, siap-siap na maposo GKPS Cijantung ya. Iya, na maposo GKPS Cililitan dan Resort Cililitan ya. Iya, na maposo GKPS Cililitan dan dilanjutkan dari na maposo GKPS Resort Cililitan dan Cijantung, GKPS Cijantung ya. Cepat, cepat na maposo, cepat na maposo. selesai na maposo tim KMP ya. Inilah na maposo GKPS Cililitan ya. Iya, na maposo Resort Cililitan. Baru na maposo dari GKPS Cijantung ya, siap-siap antriannya ya. Ayo mendekat ke sini na maposo dari Cijantung ya. Terima kasih untuk GKPS Cijantung, jemaat GKPS Cijantung yang datang ke gereja kita GKPS Cililitan. Ya, Resort Cililitan. Mereka mau pulang juga, ya. Siap-siap ya, na maposo GKPS Cijantung. Ayo, na maposo GKPS Cijantung, ayo. Ayo, na maposo GKPS Cijantung. Na maposo GKPS Cijantung. Na maposo GKPS Cijantung. Na maposo GKPS Cijantung. Baru sesudah ini KMP ya. KMP dan Kantoria, oke. KMP, Kantoria, dan pemusik. Terima kasih. Tes, tes, tes. Hari ini kita satukan suara kita. Mari. KMP, Kantoria, dan pemusik ya. Ayo, ayo, KMP, Kantoria, dan pemusik. Terima kasih untuk kesabarannya ya. Baru siap-siap sektor 6. Sektor 6, siap-siap. Aduh, ampun di sini. Kumpulkan lagi, ya. Kumpulkan, kumpulkan. Iya, sektor 6 ya. Sehat semua? Iya, siap-siap sektor 6. Hari ini. Uhu. Tangan tinggi. Ayo sektor 6, semuanya sektor 6. Iya, siap-siap sanina kandung. Wah, sanina kandung nggak boleh terlupakan. Iya, sektor 6. Iya, sektor 6. Siap-siap na marsanina ya. Siap-siap na marsanina. Terima kasih untuk kesabarannya. Na marsanina disekiankan, tidak apa-apa lah ya. Iya, sektor 6, sektor 6. Sektor 6. Iya, siap-siap na marsanina ya. Siap-siap na marsanina. Iya, terima kasih sektor 6. Sekarang na marsanina. Iya. Iya, na marsanina dari pihak Dalahi ya, Dalahi. Iya, Cijantung ya. Na marsanina dari Cijantung ya. Baru siap-siap semua jemaat GKPS Cijantung yang ingin berfoto ya. Iya, na maposo Resort Cikoko juga masuk kepada antrian. Iya, seluruh jemaat GKPS Cijantung yang ingin berfoto supaya siap-siap. Iya, dari jemaat GKPS Cijantung. Ya, siap-siap na maposo Resort Cikoko ya. Na maposo Resort Cikoko dan juga tim multimedia. Tim multimedia yang membantu pelaksanaan ibadah kita hari ini. Tim multimedia siap-siap. Iya, na maposo Resort Cikoko. Lape? Oke. Jemaat GKPS Cijantung, ternyata belum. Jemaat GKPS Cijantung, panorang nasiam untuk sesi foto, hujon ma nasiam. Jemaat Cijantung, GKPS Jemaat Cijantung. Iya, jemaat GKPS Cijantung ya. Iya, hujon ma nasiam haganupan, jemaat GKPS Cijantung. Jemaat GKPS Cijantung, siap-siap na maposo Resort Cikoko. Siap-siap na maposo Resort Cikoko. Siap-siap tim multimedia. Tim multimedia GKPS Cililitan, terima kasih untuk pelayanannya hari ini. Na maposo GKPS, na maposo Resort Cikoko. Iya, na maposo Resort Cikoko ya. Tim multimedia GKPS Cililitan. Iya, mendekat ya. Tim multimedia GKPS Cililitan. Tim multimedia GKPS Cililitan. Tim multimedia GKPS Cililitan, terima kasih untuk kalian semua yang mendukung pelaksanaan ibadah kita hari ini. Inilah tim multimedia GKPS Cililitan. Iya, lang adong be tene, jadi ihatahon hanami Ya, bebas lah ya. Jadi tarima kasih ma ihatahon hanami hubani nasiam haganupan. Na hurang lobih hanami minta maaf. Sonai ma. Halo.